والسلام عليك يا حبيب الله يا حبيب الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع فملا نور النواحي يا رسول الله عما كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مكسات أصنام شركي وبنا شركي تصاطع ودنا وقت الهداية يا رسول الله وحين الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام الرسالة من بالآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك في الحشر ملذون لك كل خلق
العظمى يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فانظر إلينا وعطينا بكل ما قنا وكفينا كل البلايا ودفاع الآفات والرفاع صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا واسقنا يا رب أغثنا يا الله بحياها طالينا يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وختم العمر بحسنا يا الله وحسين العقبى ومرجا يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي المشفع يا الله وصلاة الله تغشى من له حسن وتجنى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد ترى وآله وصحابة ما صنع الشاع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. ولد الحبيب فقار حالا ساجدا لله من أنشانا وبرانا صلى الله عليه. ورعاية المولى تحيط بأحمد في كل حين باطنا وعيانا. قد أرضعته الأم ثم ثويبة وليمة منصوعها قد بانا صلى الله عليه. قد بشرت ثويبة سيدها أبا لهب أعتقها فرحانا صلى الله عليه. لم ينس خالقنا له فرحته بالمصطفى وبذا الحديث أتانا صلى الله عليه. أن العذاب مخفف في كل اثنين لفرحتي بمن وافانا صلى الله عليه. هذا مع الكفر فكيف بفرحة من ذي فؤاد امتلأ إيمانا صلى الله عليه. ورأت حريمة ما رأت
من بركات محمد ما خير الأذهان صلى الله عليه. يرى له ثج وقد كان ابنها يبيض يبكي مصغبا جيعانا صلى الله عليه. إنه ليلة أن جاء الحبيب بات مغفور الرضا شبعانا صلى الله عليه. وذرت الناقة ألبانا وقد سمنت دويبتها فكان هشانا صلى الله عليه. رفقتها وسلمت أحجار على مولانا صلى الله عليه. سبحان من أنطق أشجارا وأحجارا تحيي المصطفى سبحانه. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا وقد نشأ الحبيب بسيرة مرضية وما أتى عصيانا صلى الله عليه. عين الله من أدبه أحسن تأديب النبي إنسانا صلى الله عليه. صدوقا محسنا ذا عفة وبطولة وأمانة معوانا صلى الله عليه. همة وشجاعة وتوكل ومكارم لا تعتصيح سبحانه صلى الله عليه. الأمين وهو في أهل السماء نعم الأمين له المهيمن صانا صلى الله عليه. به الأم تزور أباه في طيبة إذ فيها الحمام كان صلى الله عليه. مصطفى في بطنها وقد أتى عليه 6 من سنيه الآن صلى الله عليه. وقد أتاها الوقت حين رجوعها فعباه عبد المطلب حنانا صلى الله عليه. 2 وافوا الحمام فضمه عم ملا العطف عليه جنانا صلى الله عليه. ثبت بنت حويلد في 25 حازت بالمشفع شانا صلى الله عليه. قد حقق المولى لها آمالا نالت سلاما عاليا ومكانا صلى الله عليه. وحل مشكلة لودء الحجر الأسود في الكعبة حيث أبانا عليه. ذات العقل ووقاد الحجاب سبحان من علمه وأعانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه. يا نبينا الهادي
وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. وأتاه جبريل بوحي الله في غار أن يعبد الرحمن صلى الله عليه. ودمه الثلاث ثم أرسله اقرأ وربك علم الإنسان صلى الله عليه. ودعا ثلاثا في خفافاته أدجدع بما تؤمر به إعلانا صلى الله لربه وهو الشكور وكان لا يتوانى صلى الله عليه. ماتت خديجة وأبو طالب في الخمسين فاستبدى أذى فنونا صلى الله عليه. وأتى ثقيفا داعيا فرموه بالأحجار بل أغرزوا به سبحانه صلى الله عليه. ملك الجبال أتى فقال أطبقها فقال لا بل ألتجي العقبانا صلى الله عليه. أسرى به المولى وصلى خلفه الرسل وشاهد البرزخ وجنانا صلى الله عليه. عرج الحبيب إلى السماوات العلى والعرش والكرسي رأى مولانا صلى الله عليه. والإذن بالهجرة جاء ليسرب فبه ازدهى البلد الكريم وزانا صلى الله عليه. وأقام عشرا داعيا ومجاهدا وصحابه كانوا له أعوانا صلى الله عليه. لا يرفعون إذا أتى أصواتهم بل لا يحدون البصر
وانصر إمعانا صلى الله عليه قدرة وتعظيما لشأن محمد اللهم صل إذا وسلم قد عليه تلوا في فضله قرآنا صلى الله عليه ولقد رأوا من خلقه عجابا وكم قد شاهدوا ما حير الأذهان صلى الله عليه كرما وعفوا والسخاء وتوادعا والجزء حنا محبة وحنانا صلى الله عليه والماء من بين الأصابع نابعا والجيش أدحى شاربا الريان صلى الله عليه والله قد عزمت معاجز أحمد اللهم صل رب وسلم عليه المهيمن النبي مكانا صلى الله عليه ولقد غزا 27 مع صحبي رجالا قد بشروا ركبانا صلى الله عليه أكرم به وبصحبه وبتابع يا رب ألحقنا بهم إحسانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولقد أشرت لنعت من أوصافه تهي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا يا الله لكن حبا في السرائر قد دعا لمديه صفة ربنا وحدانا يا الله وإذ امتدزنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا يا الله للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا يا الله واختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا الله يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى قبلنا أجب دعوانا يا الله أنت لنا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا يا الله أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا يا الله واسلك بنا بنهج طه المصطفى ثبت على قدم حبيبي حطانا يا الله أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا يا الله واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا يا الله والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا يا الله والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا يا الله ولقد رجوناك بحق سولنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا يا الله وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا يا الله وانظر إلينا وانظر إلينا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا يا الله واقضي لنا الحاجات وأحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا يا الله يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصباء غصانا يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله
الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وصلاح العاقبة برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan semoga Allah catat kita semua menjadi orang-orang yang ahli syukur. Dikatakan di dalam Al-Quran wa qalilun min ibadiyasy syakur, dan sedikit daripada hamba-hambaku yang bersyukur, kata Allah Subhanahu wa taala. Tapi mudah-mudahan kita termasuk golongan yang sedikit itu tapi banyak syukurnya, amin ya rabbal alamin. Mengeluh dengan keadaan, mengeluh dengan ini dan itu, tapi ketika kita memandang orang yang lebih rendah daripada kita, maka akan timbullah rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dijadikan ahli syukur semuanya, menjadi ahli yang qanaah, menjadi ahli istiqomah, amin ya rabbal alamin. Para hadirat, para mustami'at yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan nadrah daripada Allah Subhanahu wa taala, pandangan kasih sayang, pandangan cinta Allah, juga cinta daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita mengalami masalah kehidupan, baik itu dari segi apapun, ada yang diuji dari suaminya, ada yang diuji dengan mertuanya, ada yang diuji dari menantunya, dari teman-temannya, ekonominya, apapun itu, mungkin jawabannya adalah kurangnya kita menangis kepada Allah Subhanahu wa taala, menangisi dosa-dosanya kita. Ada cerita, ada seorang talibat penuntut ilmu di Tarim yang dia berdoa, ya Allah, jangan biarkan saya menangis kecuali ketika saya menangisi dosa-dosa saya atau merindukan Nabi Muhammad SAW. Dan Masya Allah, doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi ketika dia ada tugas untuk khidmah di matbah, khidmah di dapur, bawang merah di Tarim itu kan gedenya kayak bawang bombay, wanal. Jadi ketika dia ngiris bawangnya, jadi kalau orang di sana ngirisnya pakai parudan gitu, kada menangis sama sekali, kada pedih sama sekali, kada titik bunyi mata.
Yang lainnya titik banyu mata. Berkat doanya, ya Allah jangan biarkan hamba menangis kecuali karena mengingat dosanya hamba atau merindukan Rasulullah SAW. Kadang kan kita juga ada biasa tuh kedutan, kedutan di mata. Jadi orang bilangnya bergerak-gerak mata bisa anak menangis nih ya. Berdoa, ya Allah, mudahan yang ulun tangisakan ini dosa ulun aja. Yang ulun tangisakan ini rindu lawan Nabi Muhammad. Jangan masalah dunia. Atau misalnya kita tak ikut bibir. Kadang kan kita nih, nah ada yang mandirakan aku nih jar. Sultan dahulu sudah. Ada yang mandirakan siapa? Aku tahu orangnya tuh nang tadi tuh aja. Padahal cakanya bepandir, ya Allah tak ikut ilat. Mudah-mudahan dosa ulun diampuni di ilatnya. Nah. Bagusnya kayak itu daripada kita sultan kepada orang. Dan kita menyambung kajian kita bersama kitab Khuluquna karangan Sayyidil Habib Umar bin Hafiz hafizahullah. Di sini kita membahas babnya khuluquna ma'a ibadih, akhlak kita bersama hamba-hambanya Allah. Yang nomor 10, nattaqihim wa nahdhiru minhum wa la nusi'u bihimudz-dzan. Kita bertakwa kepada Allah, menjaga diri namun tidak buruk sangka kepada siapapun. Tidak buruk sangka kepada siapapun. Menyambat nyaman, jangan suudzon, tapi menggawinya ngalih luar biasa. Kita sudah tahu orang tuh macal luar biasa. Kita anak baik sangka tuh tengalih sedikit. Inya keluar malam tadi pada rumah bajunya nang kurang bahan tuh nah. Hati ini bergerak pastinya kasih tuh. Husnudon jar hati yang sebuting ulang. Kada kawa ka itu dan aku lihat husnudon jar nang hati sebuting ulang. Suudzon itu mudah benar. Husnudon tuh ngalih. Satu amalan supaya husnul khatimah adalah husnudzan, baik sangka kepada hamba-hambanya Allah dan juga kepada Allah. Jadi kan ada kisah, sudah pernah dikisahkan juga. Ada orang nih hendak merampok rumah, jadi baelang. Tapi yang tukang rampok nih bepadah, Assalamualaikum Pak Haji, ulun hendak umpat bemalam nah. Ulun nih Pak Haji santri, sempat singgah dahulu malam ini, umpat bemalam. Oh inggih jar Pak Hajinya. Padahal rampok, berniat jahat sudah. Pemalam, mendengar nang beelang nih santri, penuntut ilmu, Masya Allah, tabarakallah, maka pakaiannya disuruh bujur kayak santri juga. Diberi makan nih, diistimewakan dilayani tupang. Sekalinya imbah makan, jadi jarang ampun rumah. Anu kami permisilah mengambil kobokan pian. Gasan apa jersiden? Mengambil barakat pian. Mengambil barakat pian. Ulun ada bisi anak tuh binian inya lumpuh. Mudah-mudahan barakat penuntut ilmu nih nah. Anak kami tuh kawa berjalan. Husnudzon. Padahal nang ambil barakat nih Masya Allah benar orangnya. Lalu dibawa dua laki bini tadi kobokan tadi ke wadah anak dilapakan anak. Ini kobokan orang ahli nakai. Ini kobokan orang penuntut ilmu. Mudahan barakat sidin pian kawan nakai berjalan. Dan Masya Allah berkat husnudzan kedua orang tua tersebut Allah membuktikan kebesarannya langsung kawa berjalan kakanakan tadi. Padahal yang dihusnudzani orangnya berniat jahat. Lalu kegembiraan yang dua laki bini didatanginya tadi, yang si santri KW tadi, maka kami terima kasih banyak Han, kayak apa kami membalasnya aja sih Den. Anak kami nih kawa sudah berjalan, bingung aja sih Den nih, asa percaya, asa GR, asa kayak apa, tapi seorang berniat buruk. Lalu si Den tak ucap, Han uluni minta rela bakna joan pian, sakoni rumah orang wali aja si Den, minta rela berdahuluan pian. Uluni sebenarnya kadeda lain santri itu lain, niat uluni buruk padahal di sini uluni barang aja pian siapa kah, pokoknya ulun terima kasih benar. Han, barakat husnudzan. Mudah-mudahan kita kawa jadi ahli husnudzan berataan. Berhubung adzan kita dengar adzan situ.
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعد المقام المحمود الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. ربي اغفر لي ولوالدي، ربي اغفر لي ولوالدي، ربي اغفر لي ولوالدي، ربي اغفر لي ولوالدي، ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم بارك لي في ذريتي ولا تضرهم واحفظهم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة الصادق لما رفع جميع الأذن بسلام مستوي إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Terus kemudian yang ke-11, nuhibbu fillah wa nabghadu fillah. Mencintai karena Allah dan membenci karena Allah. Setiap sesuatu itu alasannya dikuatkan karena Allah. Kemudian yang ke-12, natasama 'anil masalih wal matami' syakhsiyah. Muraduna al-khalid duna ma yantahi la narda duna al-jannah bithaman. Bercita-cita tinggi untuk selalu mengutamakan kemaslahatan orang banyak di atas kepentingan pribadi, sebab tujuan kita adalah yang kekal, bukan yang akan fana. Kita tidak mau balasan kebaikan kita selain surga. La narda dunal jannah bithaman. Maksudnya tujuan kita usahakan semuanya karena mendapat ridha Allah. Bercita-cita tinggi untuk selalu mengutamakan kemaslahatan orang banyak di atas kepentingan pribadi. Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita untuk tidak menjadi orang yang egois, lebih mementingkan orang lain dibandingkan diri sendiri. Ya buhan para sahabat, habis perang ada banyu secangkir, padahal nang dibari banyu ini sekarat, jar nang sekarat gasan pian aja, jar yang sekung gasan pian aja, sampai tabulik gasan mengedepankan sahabat yang lain daripada diri sendiri, sampai tabulik kepada orang yang pertama, mementingkan yang lain daripada diri sendiri. Didikannya siapa? Didikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus yang ke-13, nad'ul ibad ilallah bisidqi wal ikhlas wa rifqi al-lin wa targhib wal qawl wal amal. Nubadhil fi dhalika ghayatul juhdi wa la nad'u fursah li da'watihim ila maulahum illa ghtinimaha. La nuridu minhum jazaan wa la syukura. Inna ajarna illa 'ala alladhi fatarana. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Yang ke-13, selalu mengajak hamba-hamba Allah ke jalannya dengan sungguh-sungguh dan ikhlas. Jadi kita di sini diajarkan untuk selalu mengajak hamba-hambanya Allah menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya buhan para ulama tuh mengajarkan jangan sampai orang yang duduk dengan kita kecuali telah tidak berdiri ia kecuali telah meningkat derajatnya satu tingkatan minimal.
Maksudnya supaya orang itu lebih dekat kepada Allah. Jadi berduduk lawan seorang harus ada inya mengambil faedah dari duduk lawan kita. Berusaha mengajak hamba-hambanya Allah ke jalannya, bukan kepada kitanya. Dengan ikhlas, penuh kelembutan dan kasih sayang. Jadi berdakwah dengan penuh kelembutan dan kasih sayang. Keingatan dakwahnya Habib Munzir Al-Musawa, Allah yarham. Sidin pas awal-awal dakwah tuh sedikit tegas kepada orang-orang, mendakwahi orang-orang. Sampai kemudian Rasulullah SAW memimpi Habib Munzir, kata Rasulullah, wahai Munzir, jangan kamu keras kepada umatku. Mereka adalah umatku. Lemah lembutlah kepada mereka. Ditegur oleh Rasulullah SAW secara langsung. Makanya dianjurkan untuk berdakwah dengan kelembutan dan kasih sayang. Dan itu juga dilihat daripada tarikah cara dakwahnya Sayyidil Habib Umar bin Hafid. Macam-macam lah cara dakwah. Ada dakwah yang dengan tegas, macam Sayyidina Umar bin Khattab. Itu dakwah sidin tegas. Pas sebelum Sayyidina Umar masuk Islam, orang sembahyang tubuh sungkup-sungkupan, berhinip-hinipan. Orang nak mengaji bersunyi-sunyian dulu. Imbah Sayyidina Umar bin Khattab masuk ke dalam agama Islam, sembahyangan beratan di muka Ka'bah sidin. Aku nak menjaganya. Siapa gerang nang wani? Sini lo kulawani di sidin. Kada ada yang wani lan sidin. Sidin dakwahnya tegas. Sayyidina Umar orangnya gagah. Awak sidin aja dikhabarkan kalau sidin duduk di atas onta, duduk itu berarti sidin hampir menyentuh tanah saking tingginya sidin. Awak sidin gagah sama dengan Sidin Hamzah radhiyallahu anhu. Itu dakwah yang tegas. Ada juga dakwah dengan kelembutan macam Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi macam-macam cara dakwah. Cuman di sini kita dianjurkan untuk menjalankan dakwah dengan kelembutan dan kasih sayang karena itu akan lebih mengena dari hati menuju hati. Karena akan membuat mereka senang menjalankan agama. Sama kisahnya Sayyidil Habib Umar bin Hafiz. Ada orang-orang kampung nih. Habib jar orang kampung. Kami hendak main bola. Pian datanglah. Jar Habib, ayo ja, ulun datang. Tapi buhan pian bila main bola, salawarnya di bawah lintuhut. Ayo ja pipai, asal pian datang hakunnya kami. Dakwah sidin. Hakun, timbul tak tutup aurat orang. Nonton sidin, mahimungi orang. Imbah itu pulang, jar Habib ke lawas. Nah, aku sudah datang di sidin kawak melihat buah nikam pulang beelang ke majelis. Ayo jadi baik kami datang. Datangan bagiannya lalu masukkan hidayah dengan kelembutan. Kita mengajak mereka baik dengan ucapan maupun tingkah laku sepenuh kemampuan dalam setiap kesempatan. Yang namanya dakwah, yang namanya mengajak orang kepada Allah, kadang mesti harus jadi seorang ustadzah. Kadang mesti harus bisa berceramah. Kadang mesti harus jadi orang yang kayak apa dulu hanya jadi pendakwah. Yang namanya dakwah itu mengajak orang dalam kebaikan. Biar pian berjualan iwak, biar pian tukang urut, biar pian tukang becak misalnya. Tetap kita mengajak orang ke jalan kebaikan. Kalau buhan pian bisa berceramah dengan ceramah dakwahnya. Buhan pian bisa menyair dengan syairan ceraan dakwahnya. Buhan pian bisa berpuisi, olah kata-kata. Apalagi wah ini musim yang namanya bercaption-captionan, molah anu macam-macam. Dengan kayak itu dakwahnya kita. Ada yang dakwahnya mengolah buku, pakai buku. Ada yang dakwahnya misalnya mengolah baju syar'i, macam-macam. Niatakan berataan gasan mengajak orang-orang menuju Allah Subhanahu wa ta'ala sepenuh kemampuan dalam setiap kesempatan. Terus kemudian dalam surah Al-Insan ayat 9 disebutkan, dan kami tidak berharap dari kalian balasan ataupun ucapan terima kasih. Sampai ada
ada peribahasa Arab kalau tidak salah, jangan mengharap apapun walau hanya ucapan terima kasih dari orang lain. Jadi kita biasakan. Kadang kita kan kenapanya tuh lah pina kada her berterima kasihnya ada. Kita tuh kayak mau unting terima kasih orang tuh nah. Jadi bila kada orang berterima kasih rasanya sangkal. Jadi usahakan hati belajar berharap terima kasih dari orang pun kada. Kemudian katakanlah, wahai Nabi Muhammad, ini adalah jalanku. Aku mengajak kalian kepada Allah dengan penuh kebijakan. Aku dan orang-orang yang mengikutiku dan Maha Suci Allah, tidaklah aku termasuk dari mereka yang menyekutukannya. Kemudian 14, natasaddaq kulla yaum bima taysir wa in qal. Bersedekah setiap hari sekemampuan walaupun sedikit. Usahakan sedekah setiap hari. Paling bagus sedekah itu setiap hari. Kan kadang ada tuh orang yang gajinya per bulan. Saya misalnya tiap bulan dapat gaji sekian ustazah. Jadi saya kalau udah dapat gaji baru sedekah. Bagus. Tapi yang paling ahsan, paling afdal adalah tiap hari dikeluarkan sedekah wa in qal, meskipun sedikit. Misalnya ulun tiap hari Jumat sedekah boleh, terserah. Tapi paling bagus tiap hari, jar Habib Umar. Meskipun misalnya 1.000 kah, 500 kah, barang ay 500 kali 10 hari 5.000, kali sebulan 15.000. Misal tuh 500-an juga nang tak keluar, misalnya duit ribuan, duit puluhan, bagus lagi. Usahakan istiqomah. Kalau seandainya, misal, ulun kada tersedekah, kada tak keluar rumah semalam, hari ini kodok. Ulun 2-3 hari kada sedekah, esoknya kodok. Jadi ada yang ibaratnya tiap hari teratur. Usahakan sedekah setiap hari. Dan sedekah itu kada mesti orang sugih. Sedekah itu untuk hatinya orang hatinya yang sugih. Bila hati sugih, maka mudah bersedekah. Tapi bila hatinya merasa miskin, walaupun mobilnya berjajar, tapi bersedekahnya asa, ai, tak kurang duitku enak. Nah itu hatinya masih miskin. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita dijadikan ahli sedekah sehingga ditolak bala dan musibah. Mudah-mudahan kita dijadikan ahli yang istiqomah pada setiap kebaikan dan dijadikan hamba-hambanya yang bersyukur. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang diampuni Allah yang Maha Ghafur, dan mudah-mudahan kita semua dikumpulkan bersama Rasulullah SAW dalam surga firdausnya bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kita tutup kajian, kita minta bacaan Al-Fatihah untuk saudara-saudara kita yang di Tanah Bumbu, Pelaihari, yang sedang mengalami kebanjiran serta sekitarnya juga. Mudah-mudahan Allah angkat balanya, mudah-mudahan mereka diberikan kesabaran. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah ma'ala salam wal afiyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرضين ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا ذوي القدر العلي سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وأن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واحشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله